Buat Bang Haji Omar, Bang Gering, Bang Rahman, bilangin orang-orang Ciledug suruh hadir tanggal 30 sama 31 Maret di Stadion Galapuring Ciledug karena akan ada Bang Sapri. Itu ada yang namanya senam masal, pencak silat, kosidahan, pokoknya datang. Kalau sampai nggak datang, oh pokoknya di sini acaranya festival seni budaya Kramat Pucung. Karena kalau sampai nggak datang awas, makan kue bolu minum es kuteng, makan kue bolunya di pinggir sawah. Kalau sampai lu nggak datang, gua sumpahin muka lu kayak gua. Ah, bilangin Bang Haji, Bang Haji.